Nagyaman kami Apo Diyos, iti ayat mo kada kami. Nagyaman kami iti kinasirit. Nga inted mo kada kami no kasanong umadtang kami nga makayayo iti sangwanam. Nagyaman kami Apo Diyos, iti nga gundaway. Ako nga awan iti lakbad kadag iti sasaom at kami ito yung Apo tapno sumakdo si papakumbabaking ka. Nagyaman kami Apo iti naramid mo iti biyag mo. Itararamidam iti biyag mi, kinitiaramidam pa iti biyag mi. Kat italagmiting ka rin aldaw, Apo Diyos, iklaim iti dapal nga baligi, iklaim iti panakaduprak, iti pwersa, iti Diablo, at Espiritu Santo nga ditagtan ka na kami. When Apo Diyos, aramatan ang magkadi, kasi iti panakabaling nga nagapuking ka, gaputawan kanya kung nadigat amin kingkay. Klaim ko, Apo Diyos, iti parabor mo, nagtalin na rin, iti tunggal man sa kada kami. Kit ko kami, iti amin nga tayo ginatanong. Kunayang man, in Jesus' name. Amen. Praise God. Mablink kayo ito. Hallelujah. Kapag tayo gano'n nga dagas, ibiyagan tayo latang, nagsapa. Unod na tibibyayo, prado nyo diya libro iti Romans chapter 4, verse 20 to 21. Romans chapter 4, verse 20 to 21. Kung na dito, he staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. So ni Abraham, kahit saan nga nagbarwa, kadagiti ka rin ni Diyos. Kaputi saan nga panamati. No di ka tinmib ka rin, di pamati, aking nagpadayawan na niya. Apo Diyos, no di at ebidensya nga ni Abraham kat namati, nga tinmib ka, iti pamati, aking nagpadayawan na ti Diyos. Kahit nag-unay, nga noan niya iting kari ti Diyos, iti biyag na, kahit ti Diyos tong palan na kinwa na. So no inkari ti Diyos kinka nga awan ti didigra nga makasilid kinka, no inkari ti Diyos nga ti kabusog kat sanda ka nga mabaling nga dadailan, i-claim kayo dayta, babaen iti panagtalag kayo, panagdibendar kayo, kadagiti kari ni Apo Diyos. So saan nga nagduad-duad? No di ka tindig ka rin pamati ang pinadayawan na ti Diyos. Kahit nag-unay nga no anyay, inkari ti Diyos ti biyag na, kahit tong palan naman, kahit wala. So di ba ginadalan ito ipagtakot may papan iti ebidensya iti namati. Ebidensya iti namati. Ngamin tilubong kat kadawyan nga raramatan da iti pagsasao ang namati. Idinto ara ito'y kat requirements. Nagiti tao nga inmawat iti parabot ken kinapudno gapu ken Kristo Jesus. So ninawat mo ni Apo Jesus, kas manubot kin mangisarahan mo, may sakamad anamati. So dayta iti mangipanpanagnan nga sikapet namati. No inawat mo ni Apo Jesus, kas manubot kin mangisarahan mo. So dagiti makunpuna nga namati, ket dagiti tao nga inmawat iti parabor kin kinapudno, gapu kin ni Apo Jesus. So iti kanito nga inawat mo ni Apo Jesus, iti biyak mo, ket kunang Apo Diyos, Apo, itid ko king ka ni biyag ko, itid ko king ka ti kararwa, itid ko king ka ti puso, itid ko king ka ti amin, awan kanya kung di kat amin king ka. So awatan ka ti biyag ko, kat agyaman ako, ginalpasan nga naramit ko iti biyag ko, kat mamati at talaga, at dipendara, iginalpasan nga naramit ko, sana nga dipendar ti bati, sana nga talag ibubod ko kung mabalan, hindi kat at talaga klaang king ka. So iti ka rito nga namati ka, kat akseptaran, at tulunan, umanamo ka, unang tulog ka, iti Apo, di tamad din nga sika, ket may sa anamali. Amen. Praise God. So at iti pagilasinan, iti may sa nga Kristiyano, nga mapun ko na anamali. Nga iso iti mapunaw nga panagtulog mo, itinaltasan ngay naramit ni Apo Jesus. Kapag adami tatan babaan iti parabor iti Diyos. So di paglintadan tatanga babaan iti parabor iti Diyos, ket nakadependar ka lang iti inaramit ni Kristo. Kapag iti inaramit ni Kristo iti biyag mo, ket umanayan, awanan iti sa pulang bahay, tilang aramidem ket mamati ka, ket magunod mo iti parabor iti Diyos. So daytay tinagpantay tata nga babaan iti parabor. Mamati tayo kini Apo Jesus. Ket kasapulan na ipakita tayo iti Diyos. Iti ebidensya nga tayo ket namati tayo. Ket no namati tayo iti Diyos, adda iti panagbalbaliw iti panunod tayo. Mabalin mo mat nga ideklara nga balbaliwa mo ti biyag mo, kaputa namati ka kini Apo Jesus, ta iti panamatim kini Apo Jesus iti parabor iti Diyos iso ti tumulong king katak no mabalin nga balbaliwa mo iti biyag mo. So by faith. So
So dagiti nalintag agbyag da babaen iti pamati. Saan mo nga mabalihin ni kagbalin nga nalintag? No saan ka nga namati nga una? Saan mo nga puna nga nalintag ang kaputa? Kanayon na nga makikimong kaputa tidak titulong ka dagiti marigrigat kaputa araramidot kinaimbag iti bukod ko saan? No di kat gapu iti panamatin kini Kristo sakbay mo nga maaramid dagiti naimbag nga banag mamati ka pa'y mo muna tapno ti panapor ti Diyos so ti tumulong king ka nga mga ramid karagita nga banag so saan nga gapu king ka? No di kat gapu kin Kristo so tatak nga babaen iti parabol itaramidot tayo kat agtalinarit kayo iti panamati kini Apo Isus ket dagiti ebidensya nga namati tayo kini Apo Isus kas kini Abraham ket agtalinarit tayo iti pamati agtalinarit tayo nga si tatalot tumibker tayo iti pamati ket mamati tayo ket mapnet tayo nga dagiti kari iti Dios ket tungpalan na iti biag tayo so saan tayo nga agdwa-dwa adagiti kari iti Dios iti puon iti mapuna nga pamati tayo so saan tayo nga agtalot iti rason dahiti nga lubong saan tayo nga agdependar iti natakwan nga kapanunutan no di ket nakadependar tayo dahan iti Dios dagita iti mangipanpanugnet nga datayo ket namati tayo so iti kanito nga namati ka iti kanito nga inawat mo ni Apo Isus kas manupot ti mangisalakan ugapot ta dyan pa sa ninarabid ni Apo Isus si Diablos ket sinumpot na kan manipod iti buktot iti baso saan na kan nga tagabo iti baso takan saan na kan nga balot iti aramid iti lasang no di balot na katatan ni Kristo gapot ti panamatin dyan alpasan nga naramid ni Apo Isus ket gapot ta balot na kan ni Kristo iti Espiritu ti Dios iti sasaw ti Dios nga agdating katatan ni sukikan iti mangitulong ti parabong ti Diyos, ti tumulong king ka, tapno mabalinam kag talinaod nga mga ramid ka iti pagayatan iti Diyos, ket agbalin ka nga makayayo iti matang iti Diyos, itsunod na dagiti panagbalin mo, nga tao nga nataknan, nanakman, nga makayayo iti matang na. So adda man tundatan, iti panagbalbaliw iti biyag mo. Adda iti makuna nga transformation. Dagita ti bunga iti pamati, adda iti panagbalbaliw iti biyag kayo. So wala iti mga kasaba ko na iti Apo, ket saan lang nga iti makuna nga nalaing ka nga sa ko, nudikat mawin mo isuda, babaan iti makuna nga bunga, iti pamati. Kaputa makita da, iti panagbalbaliw iti biyag mo. Kat mas daaw da, ni brother, dati mo't nga kastoy iti tukturungan na idi, dati mo't nga sugalan, uno, nagiti linalasag, iti makitkilang aramid na tagtangan, minagdakkel kag baliwan na. So addan iti transformation iti biyag na. Addan iti panagbalbaliw iti biyag na. So nagitan iti mangipakita, nga addaking ka, iti anay nga pamati. Kaputa ti panamati kini Apo Isus. Ket saan na ako na nga, patingga ka na nga namati ka, kat awanan iti rebeng mo aramidan, adda nagiti pagilasinan. Masapol nga, talag ka, iti pinati. Masapol nga, dependar ka, kini Apo Diyos. Nga iso na laan, nga saan nga sika. So iso na lang iti muna. Mabalin mo muting nga ramidan. Kaputa ko na, kaya nga ramidan na ita. Kapu, taadda ni Kristo na mangmangtad, iti kinapigsa kanya. I can do all things through Christ, which is strengthened me. Praise God. Amen. Glory in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna nga John chapter 1, verse 17. John chapter 1, verse 17. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. So tilintag in may babaan kin Moses. Ngam ti parabor kin kinabudno, ket in may babaan kin Kristo Jesus. So iti babaan itilintag, ket nakabasar iti kabaulang ken mabalinam nga aramidan nga umuna. Masapon nga mo tayo dito na anay kakapsat nga makawatan tayo nga at tayo tinagdiferensyaan na iti paglintigan, iti daan ken iti baro nga iti babaan iti lintag ket nakabasar iti panamati o wenno nakabasar iti kabaulang ken mabalinam nga aramidan nga umuna di performance mo nga umuna so no aramidan no nya di ko natilintag isumot iti mapasamok tingka sakbay nga bendisyonan na kati Dios aramidan pay nga umuna no nya di ko na itilintag nga itata nga babaan iti parabor ti parabor iti Dios ket nakabasar di panamati iti nalpasan nga naramid ni Kristo nga umuna. So naka-base nga naramid ni Kristo nga umuna. Ket numamati ka di nalpasan nga naramid ni Kristo nga umuna. So umay magtengking ka iti mapuna nga bendisyon. Amen. So makita tayo kakapsat iti nagdiferensyaan iti paglintigan iti daan ken iti baro. So takta nga babaan iti parabor ket nakabasar iti panamatin ken panangaklon mo
ijay nalpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Ket umanayan. Umanayan diya. Diya panamating. Diya nalpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Ket umanayan. Tatlo may salakan ka. Saan mo nga masapol nga inayon iti lintag babaan kini Moses nga nakabasar iti kabaulam kin mabalinam nga aramidon nga umuna. Ket saan mo nga mabalin nga ikumpara kini Apo Jesus. Kaputo diya nalpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Ket umanayan. So tatanga babaan iti parabon, ket mamati ka kuma ken kuana. Agdependar ka kuma ken kuana. So tinamati ket agdependar. Iyan alpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Kunay man nakadependar, iyan alpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Praise God. Ipanangigkas mo nakadependar ka, iyan alpasan nga inaramid ni Apo Jesus. Umanayan, tapno may sarakan ka. Amen. Dahil tati pa na kay salakan tayo, diya inaramid ni Kristo. Kahit may salakan tayo, diya panamati tayo. Gaputa tina, panangi-connect tayo, itibiyag tayo kini Kristo. Kahit umanayan, tapno may salakan tayo. Gaputa connect mo, itibiyag mo kini Kristo. Mabalin mo mutan na aramidan, nagiti amin na paglintagan, iti daytoy nga baro at ulap. So dahil iti first step, no kasano tayo, nga nananay nga mamati, iti panagdependar tayo, kini Apo Jesus. So, saan tayo nga agdependar iti bagi tayo? Saan tayo nga agdependar iti bukod tayo nga kabalan? Kaya babalinan tayo nga ramidan. Doon di kat nakadependar tayo kini Apo Jesus. So, tatang babalan iti paraho. Kaya mamati ka kuma ken kuana. Doon ko nang manamati ka iti may isang abanag, pa'y pasigurado magnagtalag ka iti dayta nga banag. Doon ko nang manamati ka iti may isang abanag, saan mo nga po na saan ka nga agtalag kinagdependar iti dayta nga banag. So iti panagdependar ket dayta ti mangipanpanagnog anamati ka. Saan tayo mabuna nga, oo namati ak, manakigimo nga. Ngayon kasapulan nga ipakita mo iti Diyos, ang nakadependar ka kenkwana. So isuna iti umuna, iti amin nga aramidan. Kadag iti problema, na kaya't mo nga sulbaran, kan saan mo nga kaya nga sulbaran, no saan nga isuna iti umuna. So, ni Apo Jesus iti pagdependaram nga umuna. Gaputan na mati ka ken kuana. Kadag iti kaya't mo nga ramitan, kadag iti kaya't mo nga gulunan, at dependar ka nga umuna, gaputan na mati ka ken kuana. So, iti mapuna nga na mati, iti amin nga ramidan na, ket umununa nga ti Apo iti ibiyang na, kas panagpakumbaba na, nga saan nga agpanuray iti bagina, nundi ket amin iti Apo. Isu nga una na, iti Colossians chapter 3 verse 17, whatsoever you do, in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. Ikamang mo amin nga muna, kini Apo Jesus. Ikararag mo muna, italag mo, itibiyag mo muna, kini Apo Diyos, iti amin nga ramidam, tapno saan kan agbabawi, iti sumarunong aldaw. Kadag iti amin nga desisyon mo nga maaramid, kat anyaman iti sumarunong nga pasama itibiyag mo, kat kaputa intalag mo iti Diyos itibiyag mo, saan kan nga madihado. Mabalin nga adda dagiti kasla nga saan nga may parbel nga sitwasyon itibiyag mo, no talaga nga saan nga may parbel nga dagiti damag nga saan nga may parbel. Ngayon kaputa intalag mo kini Apo Diyos. Inpalubos niya Apo Diyos dito nga saan nga iso timang dadawal kin ka. No di kat iti sumarunong aldaw in karina nga adda iti naimbag nga pagbanagan iti masakbayan iti biyag mo. So ang kalit tayo lang kini Apo Diyos. Hantay ko mabuti. Uray man pa makaptan nga tatay iti coronavirus. Basta italag mo tibiyag mo kini Apo Diyos. Kaputa tibiyag tayo dito eh. Kaya temporary lang. Ngayon, i-claim tayo. Dagiti ka rin ni Apo Diyos. Gaputi pa namati tayo iti Diyos. I-claim tayo nga awan iti didigra nga maka-asidod kada tayo. Praise God. Awan iti virus nga maka-asidod kada tayo. So italag tayo lang kini Apo Diyos. Kaya agdependar tayo lang kini. So nung na naman namati ka iti may sangaban. May pasiguradong nga agtalag ka, agdependar ka, kaya suportaran na ka iti amin nga aramidan. Di ba namati, kaya agtalag ka, ijay mapuna nga pinatid. Agdependar ka, ijay pinatid. Kaya makita tayo iti ebidensya. Dahil di kakapsa ni Abraham. Una na, ijay teksto tayo. Pakisubliman. Una na yung teksto tayo nga ni Abraham kuna. He staggered not at the promise of God through unbelief. So ni Abraham, ket saan nga nagdwalwa kadagiti kari ti Dios, gaputi saan a panamati. So di saan nga panamati,
Ket saan nga nagwadwa ni Abraham no di ket tinibker iti pamati. Kuna na ditoy a pinadayawan na iti Dios. So namati ni Abraham, tinibker iti pamati, ket pinagpadayawan na ni Apo Dios. Dadayon na namati at dati tata, tapno pagpadayawan tayo ni Apo Dios. Iti araramidan tayo tata dito ket pagpadayawan tayo ni Apo Dios. Kuna na ay Revelation chapter 1 verse 3 nga nagasap dagiti agdindengag kadagiti sa uti Dios. Kadagiti mangsuksukima, kadagiti mangbasbasa, kadagiti sa unya Apo Dios. So dagiti kakabsat, iti wagas nga idaydayaw tayo ni Apo Dios. Ket tatayo dagiti pagbagay ti Dios nga nagasap gaputa namati tayo. Ket ipakita tayo nga namati tayo babaen iti panang salimot tayo kadagiti kari ti Dios. Panagkalag tayo, panagdependar tayo. So nuno nga namati ka ti maysa nga banag, ket sitatalag ka iti dayta nga pinatin. Saan mo po na nga namati at saan ka mo nga agtalag, saan ka mo nga agdependar. No di ka gaputa namati ka, agtalag ka iti amin nga inaramid ni Apo Jesus. Agdependar ka lang kinkuan. So saan tayo tatang agdependar di bagitiw, no di ka agdependar tayo lang iti Apo. And being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. So, napnagpunay, nga no anyay tingkari iti Diyos iti biyag na, ket mabalin naman, atong palan kenkwana. Dayta kapsat dagiti bunga, iti pamati, iti nananay nga panamati na, ket tumibker iti pamati, ket napnagpunay, nga no anyay tingkari iti Diyos iti biyag na, ket tumpalan naman kenkwana. So, ti pagtutungtungan tayo tata, ti panamati kini Apo Jesus, ket isu iti pagsaritaan tayo tata. So, iti kanito, nga namati ka, kini Apo Jesus, magunod mo man iti parabor iti Diyos. So, saan mo makaya magunod iti parabor iti Diyos, no saan ka mamati kini Apo Jesus. Ada dito yan iti parabor, ibukbukon ka na tayo, nga magunod mo na iti biyag mo, may pangarang na iti biyag mo, nga parabor iti Diyos, gapu iti panamati. So, dahil tayo nakafokusan, iti tungtungan tayo tapang agsapa, iti panamati tayo kini Apo Jesus, ket nagunod tayo, iti parabo iti Diyos, iti ayat iti Diyos, dedara ni Kristo nga nagayo sa cross, so iti parabo iti Diyos, ket nagunod tayo, iti biyag tayo, nga isutatan iti tumulong kada tayo, iti amin nga aramiden tayo. So, na adda kada tayo, iti mapuna nga parabo ni Apo Diyos. So, tinamati kini Kristo, ket nakadependar ken kuana. So, dagiti tinamati kini Kristo Jesus, kuna naman tinamati ak kini Kristo Jesus. Isu ka nakadependar ken kuana. Praise God. So, agdependar ken kuana. Saan ang agdependar iti bagik? Saan ang agdependar iti bukod ko nga kabalan? Saan ang agdependar no anya iti rason iti ngalubong? Saan ang agdependar iti natakwan ng kapanunutan? No di ket agdependar lang ken Kristo. Isu ka nangapon kanya manipod iti lutdot iti baso. So agdependar lang ken kuana. Isu nga nangayat kanya. Agdependar lang ken kuana ngamin awan tayon iti babaen iti lintag. No di ket adda tayon babaen iti parabor iti Dios. So dahil ka makapsat nga nakadependar tayo lang kin ko na santin pa nga nakadependar iti bagi tayo kas kami iti daan gawin nga tulak naka-base gawin yung performance mo muna. So kung kunak nga nakadependar tayo lang kini Kristo tayo gawin naka-base tayo ito gawin yung inaramid ni Kristo nga muna. Kaya panamati tayo yung inaramid ni Kristo mabalin tayo mo nga ramidan nagiti amin nga naging pagkabanan. Mabalin tayo mo nga agbalin nga nalintag gapo yung inaramid ni Kristo. So tata, mabalin mo i-declare na awanan king katibasol gapo dyan naramid ni Kristo. Gapo iti panamati ni General Pasing na naramid ni Kristo. Kaya tatan awanan king katibasol gapo tayo taraminten na inikkat ni Apo Jesus. Iti mapuna nga basol mo, babakan iti panamatin ni General Pasing na naramid ni Kristo. So nakadependar tayo lang kaya ni Kristo. Taawan tayo tatan, iti babakan iti lintag. Nudikat at dato'y tatan, babaan iti parabor ni Apo Diyos. Haanan nga ipaglintagan iti lintag, iti sursurutan tayo tata, nga naka-base di performance tayo mo muna, no di kat iti paglintagan iti parabong, nga naka-base di nalpasan ni naramid ni Kristo Jesus nga muna. Kat di panamati tayo di nalpasan ni naramid ni Kristo Jesus nga muna, magunudan tayo tata di parabong. Basahan tayo kakapsat, iti ko na na. Praise God. Romans chapter 6 verse 14. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Naglawag kakapsat. Tibasol, ket saan yung nagarari ka na kayo.
So saan mo nga po na nga iti may isang nga tao, Kristiyano, at normal lang iti agbit normal lang iti agbasbason. Saan nga normal iti may isang nga Kristiyano nga agpalinaod kinkwa na iti bason. Gaputa ko na nga saan nga tayo nga balod iti bason. Gaputa awan tayo babaan iti indag. No digat adda tayo babaan iti parabon. So tatang nga babaan iti parabon, na ibukbukan iti waya-waya kada tayo. Ket nagunod tayo detan nga waya-waya, babaan iti panamatik tayo kini Apo Isus. So, no agdependar ta kini Apo Isus, no aklunan ni Apo Isus nga nalpas na kan nga sinubot, no nalpas na kan nga sa latan, nalpas na nga sabot iti amin na kasapulam, iti naramid na iti cross. No aklunan dayta, may saka met nga namati, ket gaputa namati ka, di tamot ten nga mabalinam nga magunod iti amin nga parabol iti Diyos. So, ang nakatatan nga balod iti bason, gaputan na mati ka, iti nalpasan nga naramit ni Apo Isus. So, saan nga talinaadkin ka iti bason? Saan mo tatan nga pagrason nga kunang tawak lang ang nagkamkamali, tawak lang nga agbasbason? Saanin ka kapsa? Gaputa saan ka nga balod iti bason? Awan katatan, babaan iti lingkag. No di kat adda katatan, babaan iti parabol. Ket gaputa adda katatan, babaan iti parabol. Masapol nga adalan na ito'y, masapol nga anagam nga nananay, iti umiso nga kay papanan, dyanalpasan nga naramidan ni Apo Isus. Gaputa iso na ito iti sistema. Itatta, nga baro nga tulag, tatta nga babaan iti parabol, iti sistema tatta, ket ipanamating, itinalpasan nga naramid ni Apo Isus. Kaya po nga iulit-ulit nga ibaga, iti panamating kini Kristo Isus, gaputa iso na ito iti paglintagan, tatta nga baro nga tulag, nga iti kanito nga namati ka kini Kristo Isus, awan ti mabalin nga manggaraw king ka, umay king ka ti kinasilip, no saan ka nga makawak kadagiti agsasaon, no kadagiti sao ti Diyos, no awan iti panakaawat mo, no addakin ka kinakunang, iso nga haan mo nga makawatan dagiti sao ti Diyos, ngam no mamati ka, iti nalpasan nga naramid ni Kristo, umay king katatan iti panakaawat. So nga first step, ket mamati tayo, tapno malukatan ka na tayo, iti panakaawat. Gapu, tadagiti saan nga namati, kas inadal tayo, nga binulsat ni Satanas. Diyawan na ni Corinthians, nga binulsat ni Satanas, dagiti saan nga namati. Tapno di agranyag kadakwada, iti lawag iti banghelyo, iti dayag ni Kristo, iso ang nadawan iti Diyos. So, dito yung ebanghelyo, kaya't nga ilamang ni Satanas, kadagiti tattao, nga saan nga mamati. So dagiti saan nga namati, kat mailamlamang kadakwada, iti lawag ti ebanghelyo. So anya ti ebanghelyo? Iti ebanghelyo, kat iso iti mapunangan na imbag nga damag. Kat tinaimbag nga damag, mabalin nga punang, dahil ti Biblia, nga mibagang kada kayo, nga tinaimbag nga damag, kat iso jay nalpasan nga naramid ni Kristo Jesus. Iso dito eksakto nga naimbag nga damag. Haan nga dito yung Bible, iti mapunang nga amin kat naimbag nga damag. Ano di kat, ada kami nagiti linawon dito Biblia, nga saan nga naimbag nga damag. So dyan naimbag nga damag nga tuktukuyan iti Biblia, kat eksakto nga di jay nalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Jedara na nga nagayo sa Diakros, nga iso ti kayat ini Apo Isus nga ipalikasaba dagiti apostoles in kayo iti amin nga nasyon, iti amin nga suli iti daga, ket ibagayo iti naimbag nga damag. Ikasabayo iti naimbag nga damag, iso nga dagiti apostol, dumandamon dati amin nga suli, tapno lang ibagbaga rito iti kaskasabak kada kayo ta. Amen. Dati nga pag inadalan dito ta, ket iso dito iti number 1 na inkas kasaba dagiti apostol nga naimbag nga damag jay naramid ni Kristo, nga agpanuray tayo lang jay naramid ni Kristo, tapno maikat kada tayo iti pride. Ket agbalin tayo nga nagpakumbaba, gaputa ko na di ako nga dagiti na pride, dagiti na tangsit. Ket agturong dati pa nakadadaan, ngam dagiti na pakumbaba, ket umay ka nakwada iti adupay a parabor. So ngano kayat mo ati parabor ti Dios, ket umado iti biyag mo, agpakumbaba ka ti ako. Kasano nga wagas iti panagpanuray kin kuana nga kunam awan kanya nudiget amin kin ka. Apo tatarag sapa umabantiak manen, ket saan ko nga kaya tagbaligi no saan nga gapukin ka. Mapanak manen ni trabaho. Ngem hangko nga magunudan iti promotion no saan nga gapukin ka. So italat tayo amin kini Apo Dios iti amin nga ramiden tayo ket inkari iti Dios nga adda iti baligi kada tayo gaputa ti parabor ti Dios ket naibukbukon kada tayo. So tatan saan na tayo nga balod iti paglintigan iti daan nga tulag no di ket tatan balod na tayo tatan iti parabor nga isu iti waya-waya nga iti kanito nga namati tayo adda kada tayo iti waya-waya ket mabalin tayo nga ramiden dagiti amin nga nagiimbag nga damag
gaputi panangitalon tayo tibiyag tayo kini Kristo nga isunan iti agtrabaho iti biyag tayo. So saanan nga diya kayat iti bagi tayo iti masurot, saanan nga diya pagayatan tayo, no di diya pagayatan iti Dios, ket agtrabaho tayo, umabante tayo, gapukin ko na, babaen kin ko na, gaputat sila talag tayo kin ko na, gaputan nakadependar tayo lang kin ko na, gaputay sunan ang tipang namnamaan tayo, iti anyaman nga pasamak tibiyag tayo, ket si kakapot tayo lang kin ko na. So araramidon ti tapta nga babaen iti parabol, ket nakakapot tayo kini Apo Isus, ket di tamot tayo nga dati na pintas, nga pagbanagan iti masakbayan iti biyag tayo. Kaya na iti mawantipit may isang verse, kung na may pagpaniplit na dati latat ibabayan iti parabol, iti Romans chapter 10 verse 4. Hallelujah. For Christ is the end of the law. So ni Kristo tinagpatanggaan tilintag. Kas insurok kada kayo iti napalabas ngano tinagaramid iti testamento ket si bibiyag pa saan pa nga at epekto iti makuna nga testamento ngano natay tinagaramid iti testamento di tamot ken nga epekto iti makuna nga testamento. So nga ni Kristo tatta iti ni porpok iti dara nga dia cross di tamot ken nga nagrugi iti mapunangan New Testament kaya iso iti paglintegan tayo tatta nga babaen iti parabol so gapuna nga punana nga ni Kristo iti nagpatenggaan iti lintag saan tayo nga mabalin nga balbaliwalaan lang na ito ag-focus tayo tatta nga babaen iti parabol gaputa ni Kristo iti nagpatenggaan iti lintag for righteousness to everyone that believeth. Tapno pakagunudan iti kinalintag iti tunggal maysa amamati. So saan ka nga mapalintag, no saan ka nga mamati. Kahit no saan ka nga mapalintag, saan ka nga may salakan. So may salakan ka, no mapalintag ka, di matang iti Apo, kahit saan ka nga mapalintag, no saan ka nga mamati, i-general passing ng naramid ni Kristo Jesus. So dahil iti kakapsat, nga panamati tayo, kat dito tayo nga mapalintag. So dahil iti nalintag, agbyag ka, babaen, iti pamati. Gawin no, lumintag ka, nga saan mo nga inbiyang ni Kristo iti biyag mo. As laki ni Cornelius. Pagpadayawan na iti Diyos agit itid kadag iti limos kadag iti tattao tumultulong isuna kadag iti marigrigat so iti may isang nga agsafa iti alas 9 iti bigat ay karkararag isuna ket in may iti mo iti Apo mo na Cornelius dagiti kararag mo dagiti limos mo dagiti tultulong mo kadag iti tattao ket nakita. Ngayon, adati kurang mo. Mangibaon kay ti duwa nga soldadon nga mapanig iti Jope, ket payawa mi dagnagan Pedro, nagdagdagos iti agukukit nga adda iti igit iti baybay, ket ibaganan to king ka iti aramida. So ibaganan king bana, ket kunana mamati ka. Napan ni Pedro, ket ibaganan mamati ka. Ket mabot, ket kabutan na mati, kinid daw na mabauti sa randa. Itinagan ni Apo Jesus di Acts chapter 10 kakabsat iso nga haan ka nga mapalintag iti bukod mo nga kinalintag saan ko nga po na nga malit itubulong kadag iti pada tayo nga tao saan ko nga po na nga malit agaramit tinimbag kadag iti pada tayo nga tao ngayon saan mo ko mga araramidin na ita nga gapukin ka so aming araramidin kahit saan mo ko mga alaan iti dayaw so kung na ti Apo da itid mo saan ko mga maamuan iti kanawan mo hindi iti kanawan mo, saan ko mga maamuan, iti kanigid mo. Kaya ti Diyos ko mga iti makaam mo. So, kada tayo, kung nakitad tayo offering, nakitad tayo matitulong, hanga kasakulan, nga ipakaam mo tayo, nga donated by, uno da tayo kat timulong tayo. No, di ka, ipakaam mo tayo lang, kinapo. Tako na ti ako, no, ipakaam mo, iti matang iti tao, inala mo, iti gungunang, iti dayo iti ngarabaw, iti naga. So, saan ka nga mapalintag, iti kinalintag mo. No, di ka't mapalintag ka, ikaputi Apo. So, the question dito, kahit mga aramidin ka nga para tingka, para iti pakaitan ukam, una aramidin ka, para iti pakaitan ukam iti Diyos. So, amin nga aramidin, iti salud-sulod iti bagito, aramidin ka dito, iti nga gapukan niya, una aramidin nga gapu iti Diyos. Basit man mo nadakkel, no aramidin na ita, nga gapukin ni Apo Diyos, ket dakkel, iti imatang ni Apo Diyos. Kitaan nyo, di may isang mabado, nga napanagitad iti offering na, duwa nga sintimo, iti apan na intet, kitaan ni Apo Isus. Kitaan mo lang ni Apo Isus, dagiti apan agitad iti offering nga nga duma, kagdadakkel. No kadagiti nga panawan, ribu-ribu. Ngayon, nakabitin nga talagang agtenag dagay sa ribu na makikita, gaputa babak nang natatao. Kitaan ni Apo Isus, kalkalbitin ni Apo Isus, dagiti adalan na, kung na nakitaan nyo, nagdadakkel iti dagiti nga tattao.
Kita hindi may isang abalo. Duwa nga sintimo intid na. Kasakulan na pa'y kuma. Ngayon kaputi ayat na intid na. Ibagat kada kayo. Dakdakkel iti intid di jay na balo. Ngayon kada isuga amin. So naramit mo nga para kini ako. Dakkel iti gungunam para kini ako. Amen. Naramit mo nga gapukin ka. So saan ka? Ipuntos ko dito. Ikat saan ka nga napalintag. Gapukin ka. No di kat napalintag ka. Gapu iti ako. So aramidan tayo dito nga gapu iti ako. Nga pakailaw-lawaan iti trabaho iti Diyos. Aramidan tayo amin. Nagiti amin nga aramidan tayo. Nga intalat tayo mo muna kini ako Diyos. Kat mabunud tayo iti kinalintag. No babaan iti mapuna nga pamati. So nagiti nalintag. Agbyag da babaan iti pamati. So lumintag tayo. Gapu iti panagtalinaod tayo, iti panamati kini Apo Isus. So ebidensya nga namati tayo, kaya agtalat tayo kinbala, agdependar tayo kinbala. So tinamati, kaya agresponse iti parabol mo. So ti pamatik mo kasano agresponse iti parabol iti Diyos. Jay response ko, dyan alpasan nga naramid ni Apo Isus. Kasi iti response ko iti Diyos, babagan iti parabol mo. Mamati ako. Agdependara iti parabol. Agtalag at kinkwana. Agtalinagad at kinkwana. Saan kung agdependar iti bagi, saan agdependar iti bukod kong mababalan, iti mabalin kong aramidan, saan agdependar iti rason na iti ngalubong, saan agdependar iti natakwal nga kapanunutan, hindi kat nakadependar lang ken Kristo. Isuan na ngaon kanya, manipod iti lutot iti bason. So kasta iti response ko, iti parabol iti Diyos. Iti aming nga naramid na kanya. So nga, agdependarak lang kenkwana. So kasapulang nga ag-response tayo. Ag-reply tayo. Sumumbat tayo. Iti parabor iti Diyos. Babaan iti panagdependar tayo kanya na. Naibkas tayo. Iti panagyaman tayo. So ante walit lipatan. Nga kanayon iti panagyaman iti ako. Kaputay sulita iti mangtagpatibker. Iti panamati tayo. So ag-response tayo. Iti parabor iti Diyos. Babaan iti panamat iti panagtalag tayo panagdependar tayo kinkwana ket agtalinaed tayo kinkwana nga isuna lang iti umuna nga adda ti palunod tayo iti amin nga ramidan isuna ti first step isuna ti birugon tayo muna kas kunana di Matthew chapter 6 verse 33 seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. So no kayat mo nga iti parabor iti Dios ket may bukbuk tingka ununaan iti ako. So di panamati iti ako ket ipanagnag mo iti ako kas itinarami ti tagta nga dati iti tayo tapno gaputain panagnag tayo nga inununa tayo niya ako Dios ket iti parabor iti Dios may bukbuk mo kada tayo. Adda ditan iti amin nga kasapulan tayo nga maipaay iti biag gapu tanamati tayo kini Apo Isus. Nakadependang tayo lang kenkwana gapu tanamati tayo kenkwana. Si tatalag tayo lang iti Apo gapu tanamati tayo kenkwana. At talinaag tayo lang kenkwana manginanamat tayo lang kenkwana gapu tanamati tayo kenkwana. Siputan nyo, iti Diyos ket saan na nga kaya nga iti tao ket maamuan na iti nagdiferensyahan iti naimbag kindakas ngam gapu iti panagsalungasing ni Adan nalukatan iti panakamu iti naimbag kindakas tiga po no apay nga iti Diyos kat saan na nga kayat nga maamuan iti tao iti nagdiferensyahan iti naimbag kindakas ngamin kayat na nga iti Diyos kayat iti Diyos nga iti tao kat nakadependar lang kenkwana agtalit lang kenkwana agtalinaod lang kinkwana, agpaidalan lang kinkwana, nga isuna lang iti umuna, nga abda ita panunot mo, iti amin nga ramidam. Dahil tayo iti plano iti Diyos, iti paraswaan na iti tao. So santulang nga imay kadatayo iti panakamu, iti naimbag kindakas, iti panagsalungasing ni Adan. Ngayon iti pagayatan iti Diyos, ket hantiw ko mga maamuan, iti nagdiferensyahan, iti naimbag kindakas, takno si tatalag, nakadependar tayo lang kanya na. Nanuan niya lang iti mga dati yung konektado tayo lang kini Apo Diyos. Isuda ita iti plano iti Diyos nga nakadependar tayo lang kanya na. Ngayon tinag-imbag nga dama kadag ito yung last of the last days. Dito yung magdan na inbukbuk iti Diyos iti parabog na kada tayo. Tapno nakadependar tayo lang kaya para basahan tayo man ka ng Diyo ko na na 2 Corinthians chapter 12 verse 9. And He said unto me, my grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. So, ti Diyos, ibagbagan na dito nga ti parabor ko,
ket pumanayan ken ka. Sa awanan iti mabalin nga sa pulumpay no addaking ka ti parabor iti Dios ket ti parabor ket isu ni Kristo ket no addaking ka ni Kristo no inawat mo ni Kristo mas manlubuti mo ni salakan mo iti parabor iti Dios kunana ti parabor ko ket pumanayan ken ka. So kompleton iti biag mo gapu ti parabor iti Dios ket kunana nga pumanayan ken ka. So tirebente ket tanga babaen iti parabor ket kumputay lang kini Kristo Jesus. Kumputay lang kinkwana. Ket no agtalinaed ka, agtalad ka, agdependal ka kinkwana, agtalinaed dot ni Kristo dita puso nga isu iti mga iwan kin ka, mangsalaknib kin ka, mangidalan kin ka, ken mangsulbar iti amin nga problema. Isuna iti mangidalan, mangisuro iti amin nga aramidam iti biyag mo, mangtedking ka kan kanayon iti bangar, nga oray umay iti makuna nga trahedya, nga ipalagip iti apo, gapu iti parabor na, nga iti sumarunong aldaw, kat na imbag, nga iti napalabas. So iti apo, iti tumulong kin ka, no intalak mo iti biyag mo iti apo matan iti mangay aywan kin ka, iti apo matan iti mangsalsalaknip kin ka, mangidaldalan kin ka, ken mangisuro iti aming aramidan, mangsulbar iti aming problema, mangagas kita nang waya-waya kita nang isabot tingkan iti amin na kasakulang ket buyugam dayta iti panamating iti nalpasan ni naramid na babaen iti kanayon mo nga panagyaman ken kuana. So unana, my grace is sufficient for thee. Umanayan kabsat iti parabor iti Dios ket umanayan. So agdependarak lang ken kuana. Iti parabor ti Diyos ket umanayan. Agdependarak lang iti parabor ti Diyos. Kasta ti response ko iti parabor ti Diyos. Agtanegak lang iti parabor ti Diyos. Mamatiak lang, agtanegak lang iti makuna nga parabor ti Diyos. Kasta iti makuna nga panag-response tayo kuma. Iti makuna nga parabor iti Diyos. So iti financial nga problema, agdependarak lang ken kuana. Iti problema nga umay iti pamilya, agdependarak lang ken kuana. Kadag iti sulisog ko umay, agdependarak lang kinkwan. Umay man iti panakalalait, agdependarak lang kinkwan. Kung natin Biblia, agbabawi ka. Iti kanitungan na mati ka, sumabaling mo magtantatang nga i-declare nga balbaliwam iti panunod mo. Kat di pa nagbabawi, kat parang balbaliw iti panunod. So may salakan ka, no agbabawi ka. Kat agbabawi ka, gaputan na mati ka, pabalin mo tatang nga balbaliwan ti panunot mo, ket ti panagbabawi, ket panang balbaliw, iti mabuna nga panunot. So ti panamati kini Apo Jesus, ket umanayan. Amin nga kayat mo maramidin iti biyag mo, amin nga kayat mo gunudin iti biyag mo, ket umanayan, diya panamatin, diya nagpasin nga naramidan ni Apo Jesus. Ti panamatin kini Apo Jesus, ket umanayan tapno may salakan ka. Ti panamatin kini Apo Jesus, ket umanayan dayta, ket awanan iti sabali pay nga inayon mo iti dayta, gaputa diya nagpasan nga naramid ni Apo Jesus, ket umanayan. So saan mo nga masapul iti gidato manen iti baka uno kalding, gaputa ti final nga sakripisyo, ket ni Apo Jesus, nga napali diya cross, nga naiparupok iti darana, saan mo nga masapul iti panagpailan sa nung pakawan ka, gaputa diya nagpasan nga naramid ni Apo Jesus, ket umanayan. Ket nalpaskan nga napakawan, nagunod mo amin iti parabor iti Dios, gapu iti panamating, diyan nalpasin nga naramidan ni Apo Jesus. Takta nga babaan iti parabor, ket mamati ka kuma ken kuana. Dayta iti sistema itakta nga baro nga tulag, ti panamati tayo. Diyan nalpasin nga naramidan ni Apo Jesus. Sunod nang nagyo iti mapuna nga bilin iti daan nga tulag 613 nga bilin iti daan nga tulag. Ket taktan adda iti parabor iti Dios nga makuna nga panamati iti nalpasen ngay naramid ni Apo Jesus. So diya sa kapulo nga bilin na abulis diyay ket taktan adati taktan iti mapuna nga parabor ti Dios ti panamati kini Apo Jesus. Isu nga ahante nga naramidan iti agin inana iti aldaw iti Sabado. Gapu ta 10 commandments saan ka agtrabaho iti aldaw ti panaginana. Ket taktan na awan diyay gapu ta dati taktan iti parabor ti Dios iti panamati kini Apo Jesus. Mabalinan tayo, naramidan dagiti amin nga kinalindag, kaputa na mati ti kini Apo Jesus, ti parabor ti Dios, ket naibukbugan kada tayo. Pakantoy may isang na bersikulo kuna na Romans chapter 11 verse 6. And if by grace, then is it no more of works. Otherwise, grace is no more of grace. And if by grace, then is it no more of works. So, no, dati yung garudan iti parabor, iti Diyos. Saanan garudan nga kasapulan, iti aramid. So, iti gamin tuktukuyin na dito nga gaput ti parabor iti Diyos, kat sa ato yung kasapulan iti mapuna nga aramid. Gaput ano, ti parabor,
inayon mo pa lang iti makuna nga aramid, di saanan garudan nga parabol. Kahit ko nga sa uwan. No inikang katikwarta, parabol na ita. Mamati kayo. Pabor na ita. Inikang kati 1,000. Anagin nyo na no inikang kati 1,000. Sagot ko na ita. Amen. Regalo na ita. So, pabor na ita. Parabor na ita. 1,000. Ngayon, no, may ka nagtrabaho kanya. Pinagtrabaho ka. Kahit inikang katatati 1,000, sagot ko diay no tangdan mo. Tangdan. So saan nga parabor diay? Saan ko masagot diay? Tangdan diay. Nagunood mo di 1,000, gaputa, nagtrabaho ka. Kasi, amen, ang nalayo ka kapsa. Ikinakawatan diyo. Amen. So, nugarod, nagtrabaho ka, Jay, performance mo ay muna, iso nga nagunod mo di 1,000. So, kasi man di bagbagay iti Diyos, itidaan nga tulad, no inaramid mo muna, no nagtulog ka nga muna, no niya ti ko natilindag sakbay nga bendisyonan na ti Diyos. Ngayon tatta nga babagan iti parabol iti Diyos, nung mamati ka, di parabol ti Diyos. Itatain muna nga binindisyonan na kakat nung mamati ka, agad mo iti parabol iti Diyos. So sagot iti Diyos, ayat iti Diyos, nga aglaplapusanan nga saan nga marapod, iso di jay iti makuna nga parabol iti Diyos. So nugarod, inayon mo pa lang iti aramid, di saanan garod nga parabol. Dito di bagbagan na dito. Di bagbagan na di Romans chapter 11 verse 6. So nga ti parabol ti Diyos, kahit magunod mo, babaen iti pamati. Saan mo nga magunod, babaen iti aramid. Yung saan ko nga kuna, nga saanan nga kasapulan iti aramid. Tanag sinabali iti aramid, iti daan nga tulag, kin iti aramid iti barong nga tulag. Iti aramid iti barong nga tulag, kahit nakabase, diyan nalpasan ng aramid ni Kristo mo muna. So iti aramid iti daan nga tulag, kahit nakabase mo, iti performance mo muna. Yung iti aramid iti barong nga tulag, kahit nakabase, diyan nalpasan ng aramid ni Kristo mo muna. So diyan aramid ni Kristo mo muna, magunod mo ti amin nga kayat mo itibiyag mo. Kahit iti ka banda, di inaramid mo muna, diti mo magunod mo iti bendisyon. So saan mo ay naramid mo muna, saan mo magunod iti bendisyon. So tatangan natin iti babaen iti parabol, na ibukbukan, kahit magunod tayo, iti babaen iti makunang pamati. So saan tayo nga inayon, di ka bakalan tayo. Dahil tati kayat iti ako, tapno awan iti siya sinuman nga palastog. Hanon to ko na, siya gamin ka, diretso gamin ti pa nakigimong ko. Diretso gamin nga kararaga, hanga di bukod mo. Tati pa nagkararag, saan nga ko ng mga sikakat perfecto nga kanayon. Gap iti, puntos ito yung kung kasano nga connect mo, tibiyag mo, kini ako Diyos. So, nakakonek ka iti ako, ti Diyos ti mangilagdanan king ka, isumot iti mangisurusuro king ka. So, matatanga ba iti parabol, kahit sikakapot tayo lang, kini Kristo Jesus. Kahit magdibindar ka kini Kristo Jesus. Ni Kristo ka, dali ta pusog, nga iso ti mga aywan king ka, mangidaran king ka, mangisuro ti aming aramidam, kahit mabali namin agbalidi, gapukin ko na. So, mabali namin aramidam, nagiti aming nagimbang ka ba, gapu iti ako. Kayang datan nga ya, dali ti padang mga tao, gaputa among nga naimun una nga inayat na ka ni Apo Isus. So naka-base kinaramid ni Apo Isus. Mabalin mo tatan nga pakawanan dagiti nagaramid king katimadi. Gapo ta pinakawan na ka ni Apo Isus ngayon muna. Ngayon no saan mo nga amo nga pinakawan na ka ni Apo Isus. No saan mo nga amo ay parabol ti Dios ket bukbukon king ka. Hamo nga kaya nga pakawanan dagiti agararamid king katimadi. Ket addalat ta king ka iti dadagsen. Ngem no ammo na mati ka diyan alpasen nga naramid ni Kristo. Naglakam lang nga pakawanan dagiti agararamid king ka iti mati. Gaputa ammo nga ni Apo Isus ti muna nga nang pakawan king ka ket mabalin gumutten nga pakawanan dagiti padam nga tao. May sa kayong bersikulo habsat iti John chapter 3 verse 36. He that believeth on the Son have everlasting life. So iti mamati iti anak, ket madaan iti biyag nagdanayon. Ngem ti saan nga mamati iti anak. Naglawag ka kabsat nga iti mamati iti anak, ket madaan iti biyag nagdanayon. Ngem ti saan nga mamati iti anak, ket saan na nga makita iti biyag, ket iti pungtot iti Dios iti agtalinaed ken kuana. So no kaya mo nga kadkadwan to iti Apo iti unos ti panagbiag mo ket buybuyaw iti kinasaya iti Apo mamati ka iti anak diyan alpasan nga naramid ni Kristo iti dara ni Kristo iti parabol iti Dios ket mamati ka dita magunod mo iti biag nga nanayon. So diyan naramid ni Kristo ket umanayan tapno may salakan ka
Iti aming aramid na mitibiyag mo, umanayan dyan alpasan nga naramid ni Kristo. Sumabalin mo ay claim nga naagasan kan, gapo dyan alpasan nga naramid ni Kristo. Anyaman nga saksakitam, anyaman nga ut nga rikrikinam, anyaman nga problema at tangas ang sangwam, kunam, na pagbaligya kon, na waya-wayaan akon, na gunod kon tibaligi, gapo iti panamatik, dyan alpasan nga naramid ni Kristo. Tumakdante man tiniti ulo. Praise God. Italag mo iti Diyos, iti amin kong diyan. So daraminan tayo tapta nga babae iti parabo. Kaya kungkod tayo lang ken Kristo. Kasano nga wagas, han nga literal nga nakakapot ka sa kastano, di ka kungkod ka babaan, iti panagpalat mo kinkwana, panamatin kinkwana, panagdibentar mo kinkwana, panagpalinaan mo kinkwana, panagpanuray mo kinkwana. So kanta, bayad nga kang kanta, dagiti nga musicians tayo.